Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Selamat bersuah balik dengan kami Balerong, Sanggar Teater Audio Jakarta, pimpinan Angkuyus Datuk Parpatia. Di usia Balerong yang ke-24 tahun ko, kami sajikan sebuah paket perbincangan tentang bebaliak Banagari, yaitu satu perwujudan dari aspirasi masyarakat Minangkabau nan terpandam selama Orde Baru memacik tampuk di tangkai negara iko. Sengaja topik ko kami angkat karena masalah bebaliak ke negari adalah masalah awak, dari awak dan untuk awak dalam mempertajam kompetisi daerah menuju kesejahteraan nasional dalam bingkai negara Kesatuan Republik Indonesia nan dicinta. Apa yang kami harapkan indahlah lain, insyaallah pemunculan kaset nangko akan merupakan sepatah rantiang di antara setumpuak kayu api unggun dan sedang bagolak menggejolak dalam mematangkan program otonomi daerah mencapai Sumatera Barat nan jaya. Jaya di kehidupan material hariahnya, jaya di bidang spiritual rohaniah di bawah naungan ridha Allah. Amin, amin, Allahumma amin. Ku iyo kinantanlah dibulang, pantangkan keok di galanggang gungguang taruh bawa lah pulang. Nyampang kok kalah nan bahadang, malu marapi je singgalang hanyut sarantau tanah Minang. Disusun diatok dan disajikan langsung dek ketua kami Angku Ius Datuk Parpatia. Selamat mendengarkan mama. Bismillahirrahmanirrahim. Ibarat kapal tengah lawi dan sadang dihayak dek galombang gilo di hampeh-hampeh badai. Pidoman kalam bekulil yang ayalah ganang di buritan karang mahadang suak kida tampan ketaram hanyalai. Di salo pakiak pesisiannya tadanga sorak dianjongan manyuruh babaliak pulang tutah haluan ke pangkalan. Jurumudi menyintak laya bakayuah bagan dua suruh menuju taluak palabuhan tampai asa mulai betulak. Itulah misalnya umpama Ustaz, Minangkabau sangkik badesa di bawah rezim Orde Baru sampai menggagal reformasi. Sialah orang kemenyangko awak dan sadang tagak tali bak kabau mahampang jalan. Tibo gara angin bakisa nang kodoh berpindah tangan. Lalu keluar Undang-Undang bernomor 22 tahun 99, ialah sorak otonomi. Siriah berbalik ke gagangnya, pinang pun suruh ke tampuaknya lah pulang mamak dan hilang. Selamat jalan Bapak Kades, selamat datang inyak wali kita berbalik ke negari. Jazakumullahu khairan, terima kasih berucapkan. Nak siang tarang ba hari, nak asah tarang ba bulan sinan kesayah maknanya. Tomelah maingong suruh isilau maso nan talapih pembandiang zaman nan ketibu. Usah besuo kecek pantun apalah bunyi pantunnya. Kapak siradai penutuhnya ijuak tajalin jadi ato. Galak badarai dahulunya isuak menjadi buah rato. Mari tu baca kisah lamo simak dek sultan elok-elok. Kok masak setangkai tolong tuai masak serumpun makan sabi. Boneh nayakkan karangki yang hampu tinggalkan di Balerong salah dek kami dan bertanam. Kok tiba tanyo jus yasik setantang berbalik ke negari, kamano kita selama kok? Jawabnya indah lain. Ulah dek sai penguasa orang bakasiah di caranya. Negari disiliah desa-desa Minangkabau mati marano. Adapun negari di Minangkabau baikan di dalam bayiastan. Hilang tuahnya tabek gadang salamu puyu nan baranang inyo biasa dalam lunau.
Sistem badesa juga lurah mungkin cocok untuk orang lain, tapi bukan untuk orang Minang. Survei membuktikan 20 tahun masuk mencuba Sumatera Barat memakai desa, nyatolah dalia sakahnya gadang rugi dari labo dapat pinjai hilang kapak. Telah menjadi jati dirinya, bahasa karakter orang Minang biasa bermusyawarah dalam menata masyarakatnya. Kok bakato bayo berjalan pamolah elok diambil dimu pakai buruak dibuang jurun diangan. Luruhnya makanan kiliak kok bana manahan bandiang bantuak dimakan siku-siku. Pemimpin indak bakato kadin. Rakyat pantang manggu-angguak sebalun dikisai dimu pakai. Nyampang kok salah kebijakan. Dilawan guru jepituah. Disolang mamak junan bana bahalih argumentasi. Sehingga rajo adil, rajo disambah, rajo lalin, rajo disanggah. Baik itu pola pikirnya dari dahulu sampai kini hingga nanti berubah tidur. Agaknya ikulah hakikat demokrasi. Urek tunggangnya hak azasi pakaian orang Minangkabau. Menurut uku aja jangko sepanjang ngalu aja patui, memasukkan cara berdesa nampak memakai baju sampai stan senjang laia sumbang di batin. Mbak alang-alang lemah bingkai dihalau angin jelim bubu maliwak mana piak turun haram kenanya tagak tali. Itulah nasib Minangkabau selama di bawah Orde Baru. Hidup tanpa gairah, mati kreativitas dan hilang dinamika sebagai bangsa. Sistem badesa juga lurah hanyalah cocok di alam otokrasi, jo bantuan corak feodal. Di sinan rakyat darai hambo sahayu indak baraha bersuaruh. Taunya karena perintah taat jo patuah tak menjawab. Nerimo kita atasan membantah karena kualat mahangguak gadang manfaat. Marangka menyambah-nyambah marungkuak mencium tangan. Biasalah kalau pemimpin tabu menyapu je membandiang konon pulau kamangaritik. Di Minangkabau, no way. Ataupun juga barangkali. Sistem badesa sesuai je caro ditantara sistem militer nan absolut. Parentahnya batanggo turun sahutan bajanjang nanya. Hierarki bantuak piramid bulet suara nan dipucuak. Dari panglima turun ke kodam. Dari kodam taruh resimen, dari resimen ke batalion, ke kumpi, tiba peleton hingga ke regu nan di bawah. Jawabnya saruman samu. Siap dilaksanakan. Indah ada istilah tunggu, indah ada kamu semangaceh kunun pulau tagak membantah. Iyo lah suah caro sardadu. Tapi rakyat bukan prajurit antah ke dalam zaman parang. Nah, sesudah negari lah berubah dari orba ke reformasi, kini berbantu otonomi sairiang berbalik ke negari. Maka timbualah tanya baru. What next? Baalai sesudah itu? Kamawak lai? Biasa di dalam adat. Kok tanya tentu yo berjawab kok gayung berkandak sambut. Tapi nan menjadi sawit sapunyo tentu jawab indak sukit sapatah. Bajalan indak salangkah sampai sepanjang alun memutih. Mari tu sigo dari pangka. Disisiak lalu kau juangnya hingga mau say sepalapah. Dan sampai sorong lompatan tak kacak lalu tahampehkan serak berserai pecahannya. Nyampang ko itu nan terjadi besuo bak pantunurang. Tambirah tumbuh di tabek pinang sinawa lacak ranun. Dek salah menagwa ubek ayah penawa jadi racun. Sejak turunnya Undang-Undang Nomor 5 Tahun 79 tentang sistem pemerintahan terbawah, sejak itu pula pecah pelupuh nagariko rusak binasa Minangkabau. Nan bak bumi dihoyak gampo celawi dihalau topan, parik taban pagala rompak, sapuak sapah pimatang sawah lipua bintala pasupadan. Susunato orang dahulu nan tabuhu atakabe arek dalam genggaman nambau umpuak. Nan bakau mesuku-suku bajurai babuah parwi, rumah dibari betunganai kampung giagiah menantuo negari beninyak mama. Elok langgamnya bak dijalin, kok nanya tetagak janjang nak turun tabantang tanggo adat jusarak balabehnya undang mair yang dibulakan. Baitu pusaku bertarimu, jawek dari ninyak turun tamurun mawarihkan tibu di bawah mapaliaru. Namun dinaluruh jalan menyimpang dinandata cangkah ketumbuh.
Ulah dek gajah mayu barang runtuah pimatang ulu banda lanyau pagaran tapiannya. Karuah lahaya kemuaro datang galodo manggalas sauluah lantak nagariawa. Samisa buah handai-handai. Lubuak minang di kundak urang. Di ulu tubuh memacah di lia lukah matahan. Di tengah jalo takambang di tapi tangguak pemain kamano ikan menggapai lai. Itulah misaja umpama stan nasib kampuang negeri awak salamo diktator Orde Baru masun kunyang memerintah. Balipe negari zaman itu. Bakare kuku nenek mama bapancuang paruah imam kati rogek sayuknya cedek pandai. Nagari tabala-balah menjadi desa-desa adona lurah panggilannya menurut sairang subarang. Pak Kades kepala desa inyo ditanam dari ateh. Ibarat cucua dari langit bukan membasuh dari bumi. Sapatah kata beliau itu perintah dari camat titah limpahan Pak Bupati turun-temurun dari pucua. Mupakai ndak peguno, musyawarah cai-cai-cak rekayasa nama lalukan. Luruh nan tidak makan tiliak bana bepantang dapet bandiang. Kok tibo sudi siasek kunon disudi di da'awa alamai kulang namo saja. Saragam datang menjapui coba dia diri sonsang masuk ke kandang tak berpintu pakiak tak urang namandangah. Ba itu nasib batangguangkan ulah dia undang nomor 5 di tahun 79. Laibana tibo penawa keluar perda 3 baleh di dalam tahun 83 ialah kan imbawannya. Tapi bak pujuk pagadang tangih diayun lalu digamangkan mendapat labiah kailangan. Kan ibarat kandang sirkus. Dikurang untuk ditonton dilapis sarato pawang main menurut lapia cambui. Balang nanti goda ulunya kini dilipua jadi kunyang. Sayang patah kuku dicabui ngau indak tarangalai rimbo dipaci gajah tongga. Tapi babuah bunyi pantun. Dahulu sumarak cahayonyo, kinilah bintang menarangi. Dahulu awak nang kodohnya, kinilah orang mengamudi. Baitu babilang musim stan, salamo di tangan Orde Baru. Sampailah tiba kutikonya mancayo bintang reformasi tagak bendera demokrasi. Sebenarnya Joko dilihat pada lahia dipandang kaujui keadaan. Lai selesai jalan bidua. Lawi tandang berombak indak usah hujan gabak pun tido angin batundo kehaluan tak kalok-kalok nang kodohnya. Nagari aman santoso sekali badia tak malatih. Dari tapi lapeh ke tengah mulai ujuang lalu ke pangka urang membana mayo kan sabalik mangguk panjang. Dibangun gaduang tinggi-tinggi, dibuek jalan lawe-lawe oto sambuah pabirik banyak. Surau gadang seragam bantuak sekolah dasar banamo bampres. Pitih berserak masuk kampung itulah bandes serang namokan jatah pada desa Honda Sirah. Tapi apa sebenarnya terjadi Stan? Kalau ditinjau dari bukit di layang pandangan jauh, iyo sanjuang tibo puji malake baluak tuah ke baliau. Namun di silau-silau kaureknya dicaliak dipandang ngampia di sinan saya baritonyo. Mbak paneh dalam baluka tumpak betumpak kanai cayo banyak latang dari galak. Nan pandai menjilek-jilek, nan suko memuji-muji, coga batang rimbun daunnya bak cikaro di lantamaya. Nan bansai tambah melarai awak runciang makan narawi sakit dan tidak berpenawa. Senjang latak pincang jalannya, indak dikasau laki atuk bukan dirasuak menjariau pati oleh condong negari itu. Siku datang taguran Allah hukum alam kini balaku tetagun langkah Orde Baru. Maruponyo. Sajauh-jauh jalan beparantian sepanjang-panjang katu berkesudahan. Tiwa awa ado bahagia tak pangka dan tak bau juang. Taradok kebaliau nama maci. Deklah sekian lamunyo tabang bebega-bega jawan bebentan-bentan juga bui. Pueh malayang malayo sudah meninggi nyemerandah. Datala masuk kutikonyo turun ribuik topan menggilo langit dan cabuah dek limbubu. Iku arogek sayok kok gugu taraga panik nak baranti patang lanyato nak bamalam ingin marau tabang randah. Gilo babega di udaro menyilau kayu bake hinggo di mako kuku kamencakam. Dek rantiang anggan menerimo dahan pun haram menampuangnya. Mako tadanga badian salakih manggaga sepenuh alam bakabui langit di asoknya. Itulah inyo reformasi. Tembak lati buah di alamai jatuh pada buah di sawangan.
Gamuruah sorak sabali bari yang masuko-suko alah tabangkai orde baru mati dan tidak makatani. Apo kadayo kayu gadang stan. Salarui salamonangko awak nan taguah tagak surang marajo di tengah padang salai perumpui tak nan tumbuh. Kini rabah tegul yang batang urang meniti hujung pangka koncek satu menonggoi. Itulah hukum sunatullah. Kok gadang tentu baganti-ganti, kok cadiak batuka-tuka bagak begilia bersalinan. Talukih di dalam alam, basuo di masyarakat, alam takambang jadi guru pidoman urang Minangkabau. Di sana pandanga, salah yang pandang, mari itu silau sejarah perkembangan budaya Minangkabau nan curiangnya dapat dicaliak walau tulisan rumi dibaca. Adapun budaya Minangkabau, atau kalau di kampo diambil inti menjadi adat Minangkabau, adalah satu sistem pandangan hidup masyarakat nalah dipakai sejak lama. Adat namanata kehidupan laya jo batin dalam menjaga keseimbangan hak jo kewajiban antar manusia. Sampai di zaman mutaakhir kini pun nilai-nilai adat itu masih mendominasi pola pikir, karakter dan falsafah hidup masyarakat, walaulah terjadi pergeseran nilai akibat benturan budaya dari barat. Dan untuk emasunan panjang ke depan, orang Minang masih akan tetap bertahan seratu bangga dengan budayanya dan unik dan lain dari lain. Sebagaimana kita ketahui, ada ampek tiang penyangga dan menupang kokohnya badiri adat, yaitu satu, sistem kekerabatan matrilineal banasab kepada ibu. Kedua, status harta pusako tinggi sebagai milik bersama. Tiga, jaringan pemerintahan suku oleh orang nanampe jini dan nangkampe otonomi nagari dalam mengatur kepentingan bakaum. Akan tetapi, kultur budaya Minangkabau itu bukanlah sesuatu yang jatuh dari langit. Ini merupakan hasil produk sejarah nan panjang sesudah melalui proses zaman silih maganti. Walau alun ado pengkajian lebih mendalam, namun secara ilmiah para ahli sepakat menetapkan bahwa budaya Minangkabau sudah dimulai sejak sebelum Nabi Isa atau kira-kira 3000 tahun lalu. Itu dibuktikan dengan penemuan sejarah kepercayaan kuno nenek moyang orang awak. Bahwa di Nagari Mahe, dataran tinggi di utara Kabupaten 50 Koto, banyak ditemui menhir. Apa itu menhir? Menhir ialah batu kuburan orang siswa sebelum agama masuk ke Tanah Minang. Bantuannya malangkuang cando marawa tingginya bervariasi. Batu picak bersegi tiga itu dipakai oleh para seniman asli anak Minang. Dari profesi memakai itulah asal nama Nagari Mahe. Tiok kuburan Ciek Menhir, tiok Menhir menunduk ke Gunung Sagu. Mangkonya madok ke Gunung Sagu, sebab konon cerita orang dahulu disitulah letak nirwana persemayaman para dewa-dewi nan disebut suarga. Suarga atau sarugo baswawa kemudian berubah bunyi menjadi sagu. Gunung Sagu adalah satu di antara 7 pasak bumi Tanah Minang di samping Marapi je Singgalang Tandike je Pasaman Karinci di Gunung Bonsu. Agaknya penemuan itu lebih meyakinkan dari cerita tambo tentang asal muasalnya muyang kita nan turun dari kawah Gunung Marapi. Habis tahun berbilang musim sejarah Balenong Juwo datanglah masuk Jukutiko. Masuklah agama Hindu mencogok dari India dibawa Sudagara Manggale. Pusatnya di Marotakuh, Minangkabau di ranah timur. Sampai kini bangun candinya boleh dicari disaksikan bukti tak kama mencarinya. Adapun tampek persambahan talatak di Pariangan. Arti makna Pariangan ialah parahiangan. Tampek bahimpun dewa-dewa sebab hiang samuja dewa. Pariangan Padang Panjang Nagariasa Minangkabau. Satu langsa kedudukan jok Pariangan di tanah Sunda di Bandung tampek sabananya.
Tapi satantang agama Hindu indak sampai mencayo tarang tegilang agama lain dan datang silih berganti. Ajarannya indak bersiso, sabateh jampi manto-manto. Pangka doa maimbau hong rajo dewa namo Tuhannya bakeh meminta jeba mohon, itu tak pakai derang siya. Atau si mati jadi-jadian, jadi babi, jadi harimau. Dia arwah ditulak dewa, dihukum balik ke dunia menabuh dosa dahulunya. Ataupun upacara panggang kumayan si tanggi pahanta doa nak sampai tabang kalangi. Baralik menuju hari 40 sampai 100 arwah si mati nak salamai. Maha tahu bakayu gadang manamai kau luaya di jamu dewa jupa unyi. Itulah siso peninggalan Ustaz ajaran agama orang Hindu sampai kini tak pakai jo sabateh kurang-kurang paham katonyo usilam jo. Kemudian mairian agama Buddha. Bak namo gala nabinyo Buddha Gautama berimbaukan. Anak rajo sundui bersundui anak putih yasa berasa lahir di bawah kayu bodi. Pangka ajaran budibaya. Elok laku elok parangai jalan luruh makato bana baduto sekali jangan maniayo balarang bana. Dek lai sarah setujuan jo inti ajaran adat. Buddha disambut di Minangkabau. Tibonyo lai menukuai malambuak tinaman lamo nan Allah tumbuh dahulunya. Barangkali barek sangkuan. Asa barasa kata budi moral akhlak itu juo toto kromo kecerang Jawa etika bahasa kininyo. Ulu pangkanyo dari Buddha. Diambil kana mo sifat ialah budi candukio, urangno budi caniago, bansu baradap rang babudi. Namun hanya sabateh itu Ustaz. Sabateh sembah menyambah menyusun mangkek tangan dalam bakato basitinah. Tapi indak menyambah patuang ibadah secara orang Buddha. Ulamanya namo pendeta awak menyabui je pandito kini sekadar kato-kato. Biara namo suraunya kelenteng kecerang Cino indak bersuo sampai kini. Hanya menjadi namo kampung biaro di Bukit Tinggi sinan saji kadang-kadang. Kaum tua dicaliak-caliak. Bukti sejarah peninggalan tandonya Buddha singgah siko. Ialah adunya Siroco namo patuang. Tagolek di Sungai Lansik si Junjuang namo ranahnya. Patuang Buddha nampaliang gadang buatan Aditya Warman kini terletak di Betawi menjadi rajo segala patuang paunyi museum nasional. Hanya itu, lain lagi. Giliran agama Islam mendarik di Minangkabau. Islam masuk dari Siak. Di sinalah bahimpunnya sudaga-sudaga Arab nan Baniago di Minangkabau. Setiap orang yang datang dari Siak lah masuk Islam. Sampai kini alim ulama dipanggilkan orang Siak. Kedatangan Islam merubah wajah Minangkabau. Segala ajaran yang menyimpang dari tauhid dirombak total. Dan sesuai jo akidah tetap dipakai. Nah, adat nalah disamparonokan Islam itulah nan dinamakan adat basani syarak basani kitabullah, syarak mengatur adat memakai. Nyampang kok tiba pertanyaan, apa sebab adat mudah dan capek tunduk ke agama? Jawabannya, karena Islam sajalan sairi yang jo adat nan mengutamakan budi. Nan kuriak kendi na merah sagu nan bayak budi nan indah basu. Sedangkan Rasulullah mengatakan, tidaklah aku diutus kecuali untuk memperbaiki akhlak manusia. Maka taguahlah adat yo syarak bak putih yang laki kaulu samo sahayun salacuian. Katangga rasu tak mungkin antah kok minang labalipe. Agama Kristen tak jadi kuat. Kristen tak dipandang sebelah mata dek orang awak. Selain Tuhannya baranak pinak inyo dibawa dek rang sombong orang Eropah nan takabua serato lobo cangok rapi. Walau beratus tahun menjajah, indak sakarek pun orang Minang masuk gereja. Kristen gagal di ranah Minang. Itu sejarah membuktikan. Terakhir komunis mencobok pulau. Pada awal asa mulonyo tamu baruko disapu bailo elok dek samo tak suko Yolando. Babimbiang bagandang tangan mausia imperialis termasuk Jepang disakutu. Kemudian tersingi niat buruknya tampak balang mengkasih jahe adat jusarat di gaduahnya. Mbak Bindalu mencakam dahan ingin menyiliah duit-duit limau tak suko diinggoi. Kasudahannya talantiang balari panjang tinggal taluannya 2-3 manateh jadi PKI. Dikikih masuk bagolak
balanjut masuk Gestapo sampai kini tak balik lagi. Kini dicuba Pulau Manyilau bangsa lain singgah balabuah main tai ranah tanah bundo. Banyaklah orang yang bertandang beragam corak gayanya asyang kasih di tujuan. Ado sekadar ingin tahu mencaliak-caliak kampung orang. Ado nanak berdagang berniaga mencari harta kekayaan. Tapi nam banyak main tai taruh menunggu gelek nak menjajah. Itulah sikap piarang Eropah datang magagah menggalasau. Awalnya di ujung lantai, kemudian merangkak nak ke dapur. Lama-lama ke ruang tengah akan meraup masuk bilik. Niat buruak muka ciluah dari bahu nak ke kepala dapat hati bahkan nak jantung. Kok banso Parsi jo India, Tiongkok ataupun Arab, orang berbaso basitinah tahu diri tahu diuntuang. Datangnya lai tampak muka menyapu bermulut manis indak memacah mailangkan. Painya lai tampak pungguang bapasan batinggal kato bayalan basuko-suko kabau pai kubangan tinggal. Tapi si putih si mancuang hidung tagak mencari-cari gelek. Mato lia tangannya lesek ia kaca mulia meresek kurang elok isang kuele. Itulah inyo si Portugis bagala rajo si patokah. Kuaso di pantai barat padang piaman diganggamnya sampai sekilang aya bangit. Mairiang inggirih siang garai. Manggaleh bercupak surang baragiah gadang kiawak rantau jedarek di jenjiangnya. Urang nampal yang silang kaneh itulah Ulando minta tanah. Dari setampuk nak saya itu dapat sadapu nak mengampu bak karo di tandan pisang. Meminjam anggan memulangkan barutang haram tak membayar awak talengah hari santuangnya. Urang sekandang dia adunya. Kolah lagu lah baku ampeh baliau takkah nak malari. Sinanlah cadiak bawakan pakua ateh pancuang ke bawah pangka laki ikut melilit. Sekali kendak tetagun basintak parang kalewang manata badia bakokang umbuak jumbai makanannya. Akiannya menjajah menjalajah menggadang bakatu ciek minangkabau di kisah tagak beliau menjadi tuan. Sampailah masuk ketikonya datang juara orang baga ialah si bunta orang Japang sini pun ninyola juo malalah manusia tagak. Lintang pukang belari panjang manggagau tabang bekirok pulang ke kampung meluasa. Dek barang dapat disamak hilangnya di dalam rimbu. Dahulu buliah mencilok kini disamunkan rampok hukum kerama ada Ulando. Tapi tahu kan, apa nanti jadi sesudah itu? Rata malang sisiak cilaku untuang buruak merawak badan minangkabau mati juaru. Tapi pantun-pantun orang pakan salah sada ulunya kini menjadi pekan kami. Ubek panawa dahulunya kini menjadi buah tangi. Nan bak tambilang bak panggali pai singo datang harimau kejamnya lah biar bau Ulando. Walau bau muas tahun jagung indak tabado makan tangan. Mbak Dajjal Japang menjajah orang awak di surah kapi yang menyambah ke matahari. Makan kecimuih juga belo pakain goni kulit tarok kaloge karayo pasu. Nan mudo menjadi eho umpan piluru orang sakutu. Kesudahannya. Dia uku aja jangkau letah lampau cupak juga antang lawa lanjuang. Allah Ta'ala melindungi. Tibolah nikah mahalaunya konco palangkin rang Ulando si mancuang memalih dendam. Hiroshima kan bematom Nagasaki menjadi abu. Japang kalah awak merdeka. Alhamdulillah wa syukurillah. Bebaliak gadaian lamo sajak di tahun hampir 5. Dijapui kisah nalamo di silau riwayat tambo pangka sejarah adat itu.
takalo mulak-mulainya tasabui rajunan baduho saibu balai nayah Indojati namo mandehnya. Nantuo benamo paduko basa kudian bagala datuk katembungungan anak rajo mau liwar mandewa. Adiaknya benamo ketek Sultan Balun anak dek cati bilang pandai bagala datuk parapatianan sabatang. Adapun datuk katembungungan anak nan tongga di ayahnya tasabui parapatianan sabatang urang beranam bensana kanduang saibu saya. Tasabui datuk nombor 2 takato indak sesipai balain piia di pembawaan. Setantang datuk ketemengguangan urangnya maha tak tahagu kok murah indak kembali ganti yang putih biang kata buat di tangan beliau terkeciknya. Beliau perpatihan yang sabatang urangnya bijak cendokio, pandai menarah menilantang cati merapik dalam maya bijak maurai menyalasai. Manabang indak marabahkan mahampang tak sampai ke muaro katu mufakat membatasi. Walau nang kakak kareh otokrasi siadia lunak demokrasi. Tapi joko ditiliak didalami sairiang betuka jalan sayo balain sabui sabi dua indak sadayuang. Mbak puta lenong kilangan stan balain garak juara ujuknya mengampu santan. Pati tabi minyak ditampuang itulah elok jadi pakai. Dek pandai asa barasa dek tuah sundui bersundui. Beliau datuk nombor 2 samo maracik manarawang menjalin adat jilimbago. Maka dihimpun tangkai cie-cie disusun diatok-atok. Lalu digantuang di tiang tinggi disangkui di paran panjang menjadi cupak dan piawai. Diumpuak malah Minangkabau menjadi balareh-lareh. Pertamu lareh nem panjang benamu koto piliang. Kedua lareh nem bunta atau sabik bodi caniago. Dibuat luak nantigo. Nantuo luak tanah data lambangnya kuciang dan kunyang tando betuah rang bebansuk. Nan tangah ialah luak agam simbulnya harimau sirah urang bagak bependirian. Nan bonsu luak 50 maskotnya si kambing hitam urang nan tabah bijaksano sabajurila pakaiannya. Nagari banindak mama kampung ibari menantuo rumah nang gadang betunganai. Tasusun di kabe arek di kungkuang adat nampek di papek cupak 2 rupo kato ampe hukum pun ampe undang dibagi 20. Adapun inti pati adat pidoman hidup kadi tompang dapek diurai di papatan yaitu antara lain bajalan di nelurui, jalan selangkah maduk suri, kok sasik di ujung jalan kembali ke pangkal jalan. Bakato di nan banang, mengecek usah paduto berjanji ijan pemukia ikara di pagang taguah. Kok pasan di pasampai pekirim di palalu amanah di paliaru. Dalam bakorong juga kampuang, kok iduk jalang menjalang kok sakit silau menyilau kok mati janguak menjanguak. Tibo diburuak bambawan, tibo nanelok baimbawan, mendapik samu balabo ko jatuh samu tagamang. Caro batani bau sau, kasawah masamu-samu kaladang merampi-ampia, teranak samu dipawi, baparak samu dipaga. Tersabui caro basosial, lama dia awak ketujuh dia urang, usah narunciang nan dirawi. Kok sayui bilai membilai, kok kurang tukuk menukuak kok lai bari membari. Dalam badagang berniago, Joko mau kuah sampai-sampai kalau menimbang cukui-cukui. Jua wali batarang-tarang ambil untuang sadang elok. Basuo pulau bermasyarakat, kaulu sarang tak galah kailia sarang kuah dayuang. Tarapuang samuami tarandam samu basah. Secio ibarat ayam sadanciang umpamu basi kok bajalan mair yang kok bayu amaisi. Sipai mama, malam mendengar-dengarkan, siang mencaliak-caliakkan. Hilang mencari luluh menyalami hanyik memintih. Tibo di kalam kemenyigi tantana lakuan kemeninjau. Ada orang tua ba, salah basapu batuka banja umpang mengisi. Ijan bak kabau mahampang jalan, indak nenggadang dari bania, indak nan tinggi dari pucuk arogan keceang kini. Sipai kemanakan, mengecek siang mencelek-caliak bakatu malam mahaga-agak. Nak tahu batanyo, nak pandai beraja. Nan tuo di permulia nan ketek disayangi sama gadang lawan bayo. Sipai anak dagang menyanguak di lia-lia bakato di bawah-bawah. Di mana bumi dipijak di sana langit dijunjung, di maran yang dipatah di situ ayah disawak jan batandang membawa lapia. Sipai perempuan matu nan usah dipalia mulut nan ijan dipanyinya bakato marandah kalua bamaso bajalan batolan tarimo suku ginanado. Banyak nelayan stan, banyak kalau dibilang cie-cie di kakak di rantang panjang dibaca sadu nan paralu. Tak simpan dalam papatah, talipik dalam patiti.
Di kakeh mangku basuo di kambang barunya nampak tiang dek kita memahami. Itulah adat Minangkabau. Ba ijuak nan sabalambang ngagamolah tulang saganyo. Umpamo badan batang tubuh syaraklah nyau menggerakkan. Nyampang syarak menjauh-jauh adat kejadi buah dendang. Elok bunyi lama tadanga hilang makna hakikatnya cobuyah di bunga ombak. Itulah rahmat tak ternilai milik nan tidak taragui cancang jutarah hang dahulu. Berbahagialah umat Minangkabau memakai adat besani syarak-syarak besani kitabullah. Hidup mati dunia akhirat memagang telong laya batin kasasek tak mungkin lain. Namun sanyawo adat jo syarak ado bainggo jo babateh bukan bak garam dalam air. Sebagai buah pikiran adat lanyato jangkauannya. Pidomannya alua jo patut dasarnya ketemu pakai sifatnya mencari bana. Islam buatan Allah duduk letaknya jaleh puluh. Pidomannya sunnah Rasul dasarnya kitabullah sifatnya ubudiyah. Singkek kata putusan kaji istan. Adat lah tagak dicupaknya syarak pun duduk di syariat punya daulat surang-surang. Walau bainggo jebabateh Minangkabau bukan sekuler. Adat meiriang jalan syarak setapak indak menyimpang sagarih pantang meranggang tunduk bak roda kapidati. Itulah mengkasih bunyi undang syarak mengatur adat memakai. Adat ureknya diugamo batang basanda kekuraan pucuk tak tinggi dari sunnah. Itulah maknanya adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Golek latibo dinan data pasang sudah pakula mati, indak mungkin diurak lai jadi pidoman salamonyo. Tapi samantang pun baik itu stan, kok dicaliat lekok jeliku batamunyo adat syarak, bukan tibo selangkah sampai indak rabah sekali pancuang masak alun sekali param. Ajuak majuak dahulunyo ragu bercampur aja percaya dalam niyo baindakkan. Alah kesipai daerah ngawak dari dulu sampai bak kini inyo panyuko jinan baru. Akan tetapi indak garok cando ta'aruk tagak menyela-nyela mato gilo mengaji jo menyimak. Walau dipatuiklah ketujuh pandang laki atilah kanai di muko alun kelihatan. Pipatahnya digamak mengko dipaci dikunyah baru dilulua sebalun mangguak bahantahkan. Beko kok lah sudah usua pareso labo nampak rugi tak mungkin baru disinan bayokan. Artinya ekstra hati-hati, kritis, teliti dan berperhitungan. Baitulah sikap orang awak menyambut Islam dahulunya. Anggan, curiga, ragu-ragu, kemudian baru mayokan sampai memaci taguh-taguh. Walau banyak agama masuk, indak selangkuk dalam Islam. Itulah sebab karenanya orang Minang tak tahu soal akhirat. Tak paham hari pembalasan alam kubur jo alam barzah. Kecuali sarugo entah di mana terletaknya. Roh nan malang banyak dosa dibaliakkan hidup ke bumi tubuhnya bantu binatang. Itulah inyo jadi-jadian. Amalannya sahabat dunia menurut adat nama pakai. Iaitu hidup belok-elok, berjalan luruh berkata banang. Salah makan memuntahkan sesi ambil mengembalikan, utang dibayar piutang diterima. Salah ditimbang merusak, memampih, membunuh, membangun. Isuak kau mati masuk tanah habis urusan tentang itu. Undangnya hidup di kandung adat, mati di kandung tanah. Kemudian Islam pun datang. Sabalun mengaji sarugo jenaraku, diajarkan elok jo buruk, halal jo haram, mudarat jo manfaat. Mulonyo lai tamakan, pituah lai taraguak sabab sabunyi dengan adat. Tapi dek cara penyampaian indak jewaso tutua kieh bukan benisa jo umpamo tembak langsung menuju tangkai. Cacek tibo ragu mendatang Islam kok kurang pasitina. Tibo peringek dan tuo tersimpan dalam pepatah. Agama bati lanjang, adat pasi sampiang. Urang tagagok menerima tatagun langkah pengajian. Masuk jalan dulu. Hubungan dagang tambah rami.
Sudaga seratu da'i ado Arab ado Melayu banyak yang datang dari siak dakwah makin sumara. Diajar tauhid jo akidah, dikaji fikih jo ibadah, ditunjukkan sunnah jo perlu, mubah jaiz seratu makruh hadis Quran sandarannya. Maka naik martabat orang syarat, tageser tuah nenek mama timbul cemburu orang adat. Dek cameh tempi pengaruhnya turun pepetah peringatan. Awas, orang bertandang membawa lapia limau kekalah de bindalu. Mencaliak karuah keiliran di jalang kaulu bandar. Diube ati nan tagisia di sanjuang pangulu jo adatnya. Dek bijak langkah rang ugamo lunak lah hati orang adat menurun matamu pandang. Adat elok syarak kurancak samu paralu keduanya. Sagandiang datuk jauh lama duduk di lapiak nan sahalai. Turunlah kata nan sabunyi tatuang di dalam pantun. Si muncak mati terambau kaparak membawa ladiang luku lapau keduanya. Adat jo sarak di Minangkabau serupa awa dengan tabiang sanda-sanda keduanya. Ulama balapang dadu menyambah layan nenek mamak pengulu bahati lapang menyambah batin orang siak. Surang turun, surang mendaki bertamu di tengah janjang. Itulah nan dimungkasi bunyi pepatah. Syarat mendaki, adat menurun sebagai lambang toleransi. Akan tetapi, walau bagandiang semua gadang sagan menagan keduanya, agamo jalan syaratnya, adat melenggang dicupaknya, orang nan tidak setujuan. Sungguh pun surau larami, pakau jedadu jalan taruh, menyabuang ayam dan suang duo, minum tua indak berkurang si jundai sebalik kampuang. Allah lataga amar ma'ruf, alun kecapai nahi mungkar utang tak lansai orang siak. Maka delamu bakal lamuan bana dan tidak tabandiangi. Adat kok tetap jelazimnya dipakai sekadar dek biasa. Syarat kuaso jo kawinyo katu dan indah ura ungkai hukum bana bakatu cie. Itulah inyo bunyi undang. Adat narazim syarat nan kawi. Lazim sekadar dek biasa dirubah jo kawi kekuatan. Nan mungkar badan suah hilang maksiat semakin lanyok nan batil kalah binan bana. Akianyo Islam diterima inggo iman semakin taguah kukuah tauhid kian mencakam. Adat pun bertambah kokoh tagak dibilai de ugamo duduk bersandar ke syariat banamu adat Islamiyah Sumara alam Minangkabau. Ko salarui salamonangku tigo andiko di nagari pangulu manti jedu balang urang bertigo sepilinan. Kini menjadi ampe jini, malin lah satu berdaulat memaci tampuak tangkai syarat urusan ibadah digenggamnya. Kata pengulu menyelasai menjago adat jantalenggo. Kata ulama berhakikat menyusun syarat di syariat. Manti kata pahuang taguh jebue undang-undang. Duhalang kata mandareh paga tarati di jambonyo memari cabuah di nagari. Sampai pun masuk istana ke dalam daulat pagaruyuang menjadi rajo tigo selo. Pertama bernama Raja Alam, kedua Raja Adat, cukui ketiga Raja Ibadat. Langkuk je bahasa sampai balai sudut dan hampik Minangkabau. Iaitu Bandaro di Sungai Tarap, Indomo di Sarwaso, Makudum di Sumania, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Itulah kabinet Pagaruyuang. Sesudah semenjak itu, balaku syariat Islam. Undangnya dalam pepatah, syarat mengatur adat memakai. Akiannya di atas bukit segitigo dan mengalang kata data menjua keluar agam rusuaknya ke-50 mufakatlah orang Minangkabau. Itulah inyo piagam Marapalam. Talatak yang disandi menjadi undang sampai kini. Yaitu adat bersani syarat bersandi kitabullah. Sepanjang kisah riwayatnya 3 kali datang musibah Minangkabau di gadua orang. Ado secara junan laya malalah tarang-tarangan mahadang cakak tua parang bermusuh pemuko-muko. Ado pulo caru marusua memicu jalan mencido siasah paham membunuh johasuang dilalukan. Adapun kalinan pertamu datangnya dari Subarang Nagari Gadang Rang Manggarang Mojopai kono namanya. Dek Rajo Raden Wijaya Patih Megala Gajah Mada mendangung sumpah palapa ingin mengganggam Nusantara. Maka dikirimlah bala tentara di bawah Aditya Warman menyerang ke Minangkabau. Batulak mudiak batang hari mandarik di Sungai Dareh, bakemah di Pasawangan. Di bakeh tampe orang Jawa mahasah senjata parang menjadi kampuang sampai kini bernama Kiran Jauh. Maka dikirim malah utusan
menjalang Datuk nombor 2 iyo di ranah Pariangan. Ujudnya menyuruh tunduk. Ko anggan nado iparang lawan tentara mejupai Minangkabau jajahan kami. Baik itu bunyi ancaman katu Sugiro tak jawab. Pihak dia Datuk ninya itu berundiang beliau nombor 2 mencari katu nan saukua. Rundiang nenindak bersudahan besilang katu adik kakak kusik lawanang di gumpalan. Tersabui di dalam tambo baalah bunyi peparan. Maka datanglah anggang dari lawi ditembak rajo dan baduo badia sadatak 2 dantam jatuh taluanyo di bumi ko. Bakato Datuk kata mangguangan. Setapak bapantang surui sabanang nindak maila. Walau kecaya negari ko biar kaluluah jadi abu musuh nan tetap kita hadang. Menimpa Datuk Perpatiah. Ko ayah nang gadang manggalasau diampang di tapak tangan di malah cadiak pagunonyo. Urang nari bijaksana tuan mengakih banda keliran dibuik muaro jantaganang pada pimatang diondohnya. Dia urang balain darah, tibo disipai tak seragam. Surang karih jalan meminteh, surang lunak jalan merusua ayam dan sikua 2 Maria. Dan ba istilah orang kini, nan tuo cara militer nan mudo lewat politik, siko jalan bersimpang duo. Dek lah pueh berundiang bakarasai batandiang bagak dicadiak kato nan tidak bau juangan. Sinan talabuah kato-kato mahariak kata mengguangan. Iko kato pilihan den. Sambil marantak batu gadang balubang salawe tapak sampai kini babakih ju. Dari situlah asa katonyo koto pilihan. Sinan menjawab Datuk Perpatiah jo kato lunak tak tasudu. Nan budi cendoiko tuan. Sambil manikam batu minyak tabuak nan luih kesubaliat. Itulah batu batikam boleh dicaliak disasikan. Konon dari sinalah asa katonyo. Budi Caniago. Mencaliak ratak beparinggo cameh kapacah betunggangan. Datang melarai Indojati bundo pulalu wapituah. Mano nak kanduang nan baduo. Usah dirantang dijelokan eloklah sintak katu damai suri kapangka salah surang. Ubek jauh penyakit ampi ayah dareh kamu dipatah ulang berpikir tentang itu nak. Maka suruilah hati nan tuo katu bangungan marentak pai ilia jalan karena jauh. Sampai di bateh Minangkabau, dipakuak beliau batang kayu bersumpah bertinggal katu, tinggallah engkau Minangkabau indak di jalang-jalang lain. Itulah hinyo durian Datuk Rajo, supadan alam Minangkabau bateh ranah tanah Jambi. Konon barito kababuruang, beliau masuk tanah Rajang, pai dan tidak pulang lain. Sesudah tu mangguang pai, lalu didapuilah si Rajo anggang diduduakkan di pagaruyuang. Diambil karang semando bagandi yang jua diakan duang benamu putih jamilan. Tersabui di dalam tambo. Maka dibangunlah bali rong panjang nan batunggak tarikh jelatang beparan batang pulik-pulik batok dan lintah buang. Balapiak rumpui lalang batabuah jo saliguri bagatang jo jangik tumo. Itulah lambang jo umpama ustan. Istana gabuh batang talih unjuk nan tidak babarikan. Beliau dibari singgasana punyo karaton ba usali daulat sabateh rantau ke dalam indak bakuku. Sabab di luar ada bapengulu nagari alah bapunyo aturan adat na membatih. Kato limpahan dari raju dibandiang basa sampai balai ditimbang di minyak mamak. Di luar gua jejangko titah tinggal aja titahnya. Lai diturik corosinan dipakai adat Mojopahit disuruh pakai balangkon. Dirubah ke sagat timbu. Diagih bakain biron diguntiang jadi Sarawa banamu Sarawati. Jawe alasan ke beliau, dek repot turun jonaya tuan, istana bajanjang tinggi bukan seruman bak penduku. Diperintah jalan mengesot marangka mairi ikua, pegawai menyembah sambil tagak. Sebab sulit merungkuat taruh duduk ulu karih mengganja parwi. Ku cara orang subarang jatuh laki di pungguang indak merintang palangkahan. Nyampang ko rajo berang murka main tangkok sawenang-wenang mencambuk mahukum gantuang putih kan ada di sabalah. Jo bujuk rayu permaisuri lintuah juo hati tuanku ko indak jamilan lah mengambok. Mako lalulah ganduah Datuk Perpatiah mengabek padi yudaunyo tukang panci yang diri ikan. Lupo amanah kendak samang putih rantai di Mojopahit lalu berang Cigajamada. Dimbaunya akan datang disuruh pulang kota Rajan. Disarang malah Minangkabau parang basusuh bakuampe. Busuaklah padang baun bangkai benamu padang si busuak. Musuh kalah rajo berpindah bararak ikutu kampa membangun istana baru di Minang banyak sansaronya.
Tinggal istana Pagaruyung, putra mahkota memerintah bernama Raja Anggawarman. Sulit bersulit ke bawahnya, lalu kini bakal turunan. Baik itu konon sejarahnya. Dah buat jua mengkasi orang memang tercapai sumpah palapa marabui negari Minangkabau. Tapi sabatih Pagaruyung tan membangun negari kerajaan, namun Minang dak terjajah. Adaiknya terpaliaro, rajonyo ketemu pakai, luaknya tetap berpengulu. Barakai cadiak nindak kita ialah Datuk Parapatiah dan Sabatang. Menurut lagi falsafahnya sikolah pasang pepatah. Buliah duduk berkisah, asah di lapiak dan sahalai. Silahkan tagak berpaliang, asakan di tanah dan sabingkah. Iyo-iyo kanan diurang, lalu-lalu kanan diawak. Biar taimpi asa diateh kok tak kurang awak di luar. Angguk-anggak galiang namuh dalam dua tangga tiga. Galia? Bukan. Ciluah? Indah. Khianat? No. Itu namanya lihai. Strategi dalam politik, siasah di dalam parang baradui cadiak di galanggang. Makanya di Minangkabau. Bukan toh otot nama pakai, tapi otak nan pagunung. Itu sejarah membuktikan, bukan sekadar retorika. Di pangka abad ke-8 balik, pulanglah haji nombor 3. Pertama haji musikin asal dari luar agam. Kedua haji piobang ulama daerah 50, dan ketiga haji sumania guru di ranah tanah datar. Sajak di Makkah rasa pakai membasuh negari Minangkabau. Dari maksiat kemungkaran kurafat serta jumut aliran sihir ilmu hitam. Maka diajalah alim ulama bahimpun sama berjuang. Berdiri harimau nan salapan komandan guru dari Kamang bernama Tuan Kunarenceh. Banyak pengikut jamaahnya orang pidari berimbaukan. Bajubah seroban putih bacukua memakai janggut, itulah tanda isyaratnya. Jo jihad fisabilillah, syahid tujuan utamanya sinan memulai revolusi. Pada awalnya je suarat, dilarang ampuk judi, tak boleh menyabuang ayam, meminum tuak dihukum, indak sembayang kanidando. Kemudian semakin kareh nanengka dijapuk pasu adu narai ilang malam. Sapihak dia orang Makkah parewa juara balai juru janang tengah gelanggang. Dibangun pasukan barang melawan orang pidari. Baju hitam segala hitam badeta berambut panjang nenek mamak di belakangnya. Maka cabuhlah cakak di nagari ganti mencido bebunuhan lagu sekandang Minangkabau. Bak malam melawan siang ibarat salah dengan bana tasasa hitam dan putih. Pidari semakin gagah di Kamang latihan parang Sungai Pua Pebirik Badia. Konon Pulau Haji Piobang veteran parang orang Turki kini palimo komandannya. Patutlah nan hitam terpere-pere orang adat makin tersapi istana lah kacabalau. Itulah sebab karenanya Ustaz, mereka cari kambalan meminta tolong ke Ulando. Dia rajo di Pagaruyung diutuh malah datuk-datuk menjalang kepala komandannya etan karanah Pulau Cingkuak. Asia runiangan sepakatan VOC mendapat mandat parang melawan dan pidari. Pucuak dicinta ulam tibo, ikulah bananan diintai terbuka pintu penjajahan. Kini marato parang sabil Islam melawan kaum kapia. Bagola alam Minangkabau bajelo mai di nagari parang mesusuh bilang kampuang. Dek surang lawan muduo padang bajoak jemariam. Anam balik bilangan tahun parang mesusuh mekuampe kalah juo kaum pidari. Bonjo jatuh imam tabuang api padam puntuang barasuk nan tinggal dandam anak Minang. Sajak masuk palakai panjang sampai menjalang Japang masuk Ulando menjadi tuan. Bak rumpui di mamah kabau umpamo sawah dek galodo. Lai aja batin di hondohnya hanyut sarantau Minangkabau. Ibarat pakan lalu usai gilo maitong laborugi sinan tarumuak keduanya. Arang abih basi minaso payah mahambuh tukang apa. Pihak golongan rang pidari bukan to kalah mesesali indak do malu bertangguangkan. Tapi mengana mulak-mulainya tak kalau jihad dilewakan. Nyato wasiat babaikan pituah tuanku kututu. Makatu beliau masa itu. Zalim membunuh sagama orang Minang bukannya kapia bukan murtad tagak upaliang. Tapi iman tauhid alun panuh orang mualaf jangkauannya utang ulama malam buatnya.
Menyaru jo kasih sayang maimbau jo mulik manih bukan jo padang jo kalewang. Nyampang di hariak di gadabau inyo kalari balik awah. Tak boleh akab ka bapacik duri menyansam di sembanyo lanyuk buruan masuk limbu. Itu pitaruh nan takana kini kejadi buah ratuk tinggal wangkai bapacam. Paruah ulama lawakare sayok pemimpin dan patahkan badi yang dak malatih lagi kapa pulo. Salampih pulo dek rang adat gilo maurai penyasalan cilaku nyato ke ditangguang. Joko dirunui ke bulakang di baliak piki bak memanggang diulang kaji bak menyapuah. Sinan tekana retuk sapi cajak pandai alahan panjang pitaruahnya nalah talanggang. Beperingik meliau dahulu. Kok tiba silang salisiah antara kita badun sana. Pantangkan mahanguk keluar badan jan bamamak ke mama orang. Awak yang cadiak bulu ayam cancang ngayi yang tak memutus. Kok kusui bulu di badan jo paruah diselesaikan. Lawi indak panuh joikan. Buki indak panuh adek kabui. Darah nan turun-turun nanya. Ulang berpikir ke malangkah tadorong rumit mengganjuannya. Iyo saja kata beliau. Parang ngusai musuh belipe ulando muki aja janji. Pagaru juanglah di jenjangnya rajo pegawai rangkumpani tuah hilang mangkutolape. Walau pengulu laijo, kini lalareh nang kuasa tuangku mandua dan disambah adat sehingga bunguale undang ulando nama pakai. Apa boleh buat? Akan tetapi, sesuai ba undang adat, baalah bunyi pepatah. Nenelo ado manfaat namburu ado hakimah cancang talari jadi ukiah. Ayat pun ado berbunyi, wa makaru wa makarallah innallaha ma'al makirin. Maka sesudah mainok jemaran maitong membilang papa evaluasi kecirang kini. Dek kedua balik bertimba tibulah insaf kesadaran suri kapangka palangkahan. Batu ajo pituah lamo kini tabaco ma'ananya. Saibarat balang-alang, kok basawa banang di udara usah dia injo basi tagang gantiang diputuh muaronyo. Tapi himpun gumpalan dan di bawah selisiah turun sendirinya sinala kusui kesalasai. Maka bayarianglah orang membarampek menuju bukit Marapalam. Duduk di lapianan sahalai berundiang bemuko-muko dapelah kato dan saukua. Pertama ulama rang pedari, kedua pengulu, tiga luak, ketiga cajak. Pandai kampek tuangku pagaruyung. Adapun isi keputusan meletakkan adat-adat syarak letak dan tidak cari tangga. Itulah inyo adat besar syarak sandi kitabullah. Mbak tunggak inggok disandi, mbak pisah rasul tak mungkin antah balipe alam nangku bumi cahaya kiamat datang. Kali ketiga bilangannya Minangkabau digaduh orang sangke Soekarno memerintah sesudah hatta tulak pungguang. Antah kok dandam mojopai ataupun sombong di takabua. Soekarno malenggang surang berundiang bakato cie salah dan tidak makan sapu. Uku aja jangko tak pakai alu aja patik tak paguno tunggak nyelanjak dari sandi. MPR lalu dibubarkan keluar dekret 5 Juli sinan balipek demokrasi. Mbak Kabau mahampang jalan sia menyilangkan edaram sumbang kecek masuk penjara. Itulah diktator orang namakan. Kalau di Kanada ulunya orang satolan sagandiangan. Cotaligo sapilin satu Soekarno dua tak takato jadi tunggal. Kini Bung Karno manggalas saubak orang gilo waladiang. Sakete sasa kepaata dinalanya ditinggalkannya sampai kini mangaluah jua. Dek luruh makanan tiliat kok bana manahan bandiang. Walau sebalik rang mangguak Minangkabau menggaliang surang menulak titah di perintah. Sinan berdiri Dewan Banteng Ahmad Husin pucuk bule. Jago dubalang parik paga tagak juaro tangah balai seratu upai secara dadu. Sakato niniak jumamak sebunyi Imam Jokati kajak pandai mahayun langkah. Satampuah sararak pai mahampang ayah gadang lalu. Mencaliak taruah labat tampin kukuak kok lain betimbalan. Aku bangun bagarak Dewan Gajah Utara mulai bagolak simbolon tampuak tangkainya. Kemuruah sorak di salatan Barlian namu pendekanya. Dewan Garuda mengatapak jalan mairiang sabarisan samu sekito samungkaswi. Di sungai dareh masa itu, dapatlah katonan sayo bulek rundingan jamu pakai tagak talewa PRRI Pambandiang Pusat di Betawi. Dek salaruk salamun nangko nan tinggi awak pucuaknya nang gadang awak banianyo kini tandan dihoyak orang.
Maka tiba suarat ultimatum. Soekarno bangkit simba bau mahari mantam tanah isinya menyuruh surui. Di dalam masa 3 hari ko indak langkah diganjua tua je parang tentangannya. Pihak dia orang nan batigo dijua mengko di Bali patui sebelum tilik datang. Ancaman dibawa lalu garega lawan garata cakak dan tidak tailakan. Siko galanggang bepanjangnya kalam bakabui tanah Minang. Seumpama labah mengirok langit galok dek kapatabang mahujan bom bajatuhan. Dilawi bebarih kapabasi menyapu pantai jumari yang mesarik sikuci menjubarang. Pihak dia orang si pangkalan mencali alek nala datang. Dinanti besoka ju carano disiram mortir barih kunyang sinapang masin pidatonya. Salamai datang musuh lamu kini bangkalai besudahkan dandam takarang dak dulunya. Cakak batinta pakutin tiang sarang menyarang dinarami cido mencido dinalanggang darah hidup mana sungai timbun betimbun cendo bangkai patiak dan tidak tahu asal. Urang bedeking surang-surang sialek dibantu dek Rusia langkuk sarato kapacapuang si pangka ditolong Amerika sarato geren je basoka urang manggaleh tu namun. 3 musim parang basosoh cakak nan alun makalahan usah kalindok tambah garang. Nyampang tak kunjuang usai tampan keluluah keduanya manang ko raso tak mailo kalah hanya tu cilakonyo siko tarumuak majuaru. Maka berundiang orang di pusat mengkaji rugi je labo lah tabah karak dari nasi. Maka diusai silang salisiah baganjua surik kapangka kita babaliak udun sana. Diajak musuh bayo diumbuak je katomani keluar suarat pengumuman. Isinya kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi. Parang ucok sangketo habis asa dan tidak sabut singkok sasik juga tak jeto. Kalah bukan manang pun tido carano damai ditatiangkan di gatok pusat jo daerah badi yang tak malatih lain. Tapi stan, disiko Minang tegi jauhnya. Lengah dek rayu tukang ganduah jarek disangku rumput juo lah kanai mangko takana. Kini apulai kadayo. Suligi lapeh dari tangan upas sardadu dijinakkan. Nalia di tali panjang menyala rantai takanak masuk ke kandang cie-cie. Api padam pun tuang barasuh. Salibu tumbuh di jarami unjuk dan tidak babarikan. Kapa halai. Setantang TP sukarela nan satu berjuang dahulunya kini menjadi sarok balai. Sikola putuh di tengah jadi alun bagak menangguang bak kain sayut ke baju. Namuh bana masuk TNI rapor lah sirah dari awal. Dibilang veteran alun pulo induk samang tak mau tahu sialah hurang dan peduli. Kesudahannya terapuang ngapuang tak anyut terandam-randam tak basah. Tiok liku tiok tersampang kayuhkan diri surang-surang. Hampu samusim 4 tahunan. Hangih salampih generasi apo ketenggang Minangkabau. Balanjut taruh ke bawahnya nasib tawarih bagi hadiah. Ulah dek merek pemberontak. Rabuang tagun jadi bambu bungo tagagok jadi buah taruak mudo diranggut urang. Walaupun indak balapatkan bukan menjadi undang-undang. Tapi dilayanya tu makna di batin saya terasukan anak Minang kamasak cemo. Kamasuakan tu ala bahampang jadi pegawai balarangan. Di kampung negari langang dirantau piti lasari badan bertambah tu juo. Ditukar bana celok bulu diganti udin jotono dialih samsiah ke saminten. Tapi dikukuaknya tu kinantan diparuah jaleh Minangnya lasuang berpagar ke pemain. Mungkin dia ulah dendam lama stan sunduik musuh batin. Dia orang setolan sarombongan dan samu bagolak dahulunya indak merasai dan dirasai. Tapi bamisa pantun nurang ke buah ratok dia dan tua kehandai-handai dan mudu. Banyaklah talang mengulampai tibo di pandan tapek bana. Banyaklah orang nama rasai tibo di badan tapek bana. Rata tangan sisiak cilaku malang menimpu Minangkabau sedang di bawah roda kini. Baik itu nasib penanggungan sampai Gestapo berkhianat karate dikocok di Soeharto. Batu ajuo pengaja alam tersimpan dalam pepatah balah bunyi lapatnya. Setinggi-tinggi malantiang suruiknya ke tanah juo, sejauh-jauh tabang bangau babaliak juo ke kubangan. Baitulah nasib Soekarno lah tibo masuk ketikanya. Urek lapuak pucuk maranggeh dipupuk badai julim bubu kini rabah teguliang batang. Bukannya tumbang di baliwang stan nindak tetakuak kapak gadang.
Pisau sirawi merabahkan anak sekolah nama hoyak bernama kapijo kami. Sialah orang kemenyang poput yang taguah marara ulu ambalau membawa tangga. Talampau sayang ke PKI awak ditundo masuk ngarai. Dihalau-halau diambek dihasuang di Dewan Jenderal. Sinan Gestapu mengkhianat Soekarno dihondohkannya. Kini anjang menyalak tuan tentara lah balik gagal. Ulah komandan didabiahi lubang buayo jadi sasi baliau pembayar hutang. Tamat riwayat orang gadang. Tali pua paneh 6 tahun dirau hujan sagadaba jaso nalamu hilang lagi. Lanjutan daripada itu antah samun antah korampok antah meminta elok-elok. Turun sahalai surek ibah bernama surek super semar bakeh dubalang si Soeharto. Kini penghulu mengalupak dari Soekarno orde lamo kepada Soeharto orde baru. Bapulo makan tangannya danga baritu dipapakan simak dek sultan jaleh-jaleh. Ramo-ramo sekumbang janti kati endah pulang bakudo patah tumbuh hilang baganti karam ia tumbuh di matonya. Biriak-biriak turun ke samak, dari samak turun ke laman merau ke tanah batu. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kamanakan saku diganggam dek Soeharto. Dicaliak singa paneh pagi tanpa nuah larunggo-runggo hati kambang Arabu Wamboraya. Ombak tanang angin selesai hujan taduah kabuk pun tarang betulak kapari kualu. Selesai saja pelayaran, sarantak kilek pandayuang membalah lawi baharulah pulau lenyato ke di jalang. Alhamdulillah syukurillah. Sapueh-pueh marasai salamu-lamu menangguang, kini kok nasib ka berubah orde baru tumpuan haro. Bermulai cendu kayu lai lantiak kayu kabajak takahado tampan tarau. Dulu bangkalai PRRI, kini Soeharto menyudahkan 3 buah jenis tuntutan. Pertama PKI dibubarkan, kedua ganti kabinet, ketiga ratokan pembangunan. 1 judul labalaku dinanti rareh nang ketiga. Usah bersuonan bak lamo dulu aya nang kandang sawah di ilia masih kuntang sabih-sabihan makamanakan. Sawah jaladang di daerah Kabau Jabantiang dari luar nan kanyang orang di Jawa narancak kota Betawi nan lain menggigit jari. Itulah lukih gambarannya selama dipaci orde lamo. Pihak dek mama orde baru tangih kok lai dapet pujuak tagamang kini lai bajawe. Mulai di kakak pembangunan. Jalan dibuat lawe-lawe kabiri tagak kiok sudui. Surau munsaji didirikan sekolah impres bak disamai bandes mailia dari pusat. Musuh Soekarno dahulunya yang dipasuang dalam penjara kini keluar dilapehkan. Hamka bebas dari Salembah. Nasir buliah kamakapai sahrir tadanga suaranya. Pembalih jaso anak Minang satu mahala orang PKI. Mulai malokak sisiak Malang baransua lurih buluson sang kuda la merek pemberontak. Tak singkok laweh pintukan tua. Masuk tentara je pegawai jadi camat jadi pejabat sampai mentari di kabinet. Ulama lantang bepitua jadiak pandai mulai baku kuat nanya sumangai anak muda indak di sisiah orang lain. Tapi ndak lama Ustaz. Dek jaso tanah kaleriangan tajunan ayat turun tabiang ambun je kabui melinduangi batuang lagadang serumpunnya. Rabuang membaci bekuliliang rueh panjang meliwak-liwak rimbun rampak sepenuh rimbo. Siko takabua mainggoknya. Dek jaso tanah bakeh tumbuh badaun taruak penabangan. Kini beransua rimbun rampak. Lamo-lamo urek mencakam batang gampa dahan melampai pucuk menjulang langit biru gadanglah kayu sarumpunnya. Kini baringin tengah padang tumpuan buruang tabang jauh pidoman dagang lalu linteh sajuak belinduang di bawahnya. Lah kasih paik batang baringin. Ba sipai dia baringin. Awak nan taguah tagak surang tibola sombong di takabua. Lupo ke tanah menggadangkan indak tekana aja suambun karisiak masiak melambuaknya. Kini angin tahambek lalu paneh ke bawah tak menyampai rumput dan indak tumbuh lain. Buah diharuk ke menganyang inggok di ujung-ujung rantiang gadang barimbang rasu indak sekadar makan buruang pipi. Pucuk kaulam jandiarok daun mudo tak menjulai. Antah ke urek menggantuangan aka mencakam ke bawahnya meninjang batang nalatagwa. Baitulah sipai beliau ko. Cadiak buruak nak tagak surang tinggi karena nak maimpok panjang mengkasih nak melilik gadang lanyato nama lendo. Duduaknya indak terpampeh kok tagak pentang tersondak titah tak bisa dapat bandiang musyawarah dewa sekali nan ado umpuak rekayasa. Segala dubalang rang pandeka dukun jadatu tukang hambuih tagak memaga berkeliliang. Dek awak memangku nenek mamak pangka jahulu dalam kaum.
Harato ulayat dipancang no, pusako tinggi digadaikan ganggam untuk bagi anak kemanakan tagak mencangni. Sesuai pak namo nan malaki harato sajo panganayo, awak kayo orang mularai ala jo haram tak betumang nan pokok sari mencangno. Kalau dibanding jonan lamu balain saik parangaiyo, nan tuo garok de kuaso nan kini cama jo harato bak baru tu kaju ciga pai harimau datang singo. Salah arah, salah kaprah. Kalau berbalik ke negari, diarti dimaknakan membangun bantuan negari meniru Said Nalamo. Itu tak mungkin. Dan bak memakai baju sampi kini dunia lah berubah. Tapi menjahit baju nan baru, nan polanya jaleh berubah mode kini, potongan kini dasar kainnya itu juga. Pepatah adat mengatakan, sekali ya gadang, sekali tapian berubah. Namun nilainya tetap bak nalamo, ayah mailia dari hulu tujuan tetap ke muaro sungainya tak pindah-pindah. Mungkasuknya indah lain. Apapun corak nagari, inyo tetap di lingkungan adat-adat juo tulang punggungnya sarak rujukan jupidoman indah beranjak dari situ. Format boleh bertukar, bingkai bisa diganti, gambar nalamo ke dipasang. Mengaplikasikan nilai-nilai falsafah Minang tertuang sebagai sikap mental dalam mewujudkan masyarakat Minangkabau modern yang islami. Baik itu kira-kira bunyinya dalam bahasa populer kini. Melihat bangun karangkonyo sebagaimana rumusan perda, bantuan negari yang dirancang nyatu lalabiah semperono. Sajak dari memilih figur taruh menyusun perangkatnya tatanan pemerintahan maupun manajerial sesuai tuntutan masuk ini. Ko dulu wali nagari tabateh sehingga nenek mama dipilih di rapi adat. Kini buliah sumbarang gala pilihan langsung anak nagari. Kriterianya alwa jepatui. Salingkah aturan main nalah diatur menurut perda. Sehingga basuo sosok pemimpin dan cakap intelektual panutan punya wawasan babudi baiman pulau. Baik itu pun ragam lembaganya, sistem kontrol je pengawas, anggaran je pendanaan sadonya langkok terkondisi. Maka buliahlah diumpamakan negari di era kini ibarat sebuah negara kecil. Inyo ba presiden itulah wali negari. Cukui kabinet eksekutif perangkat negari istilahnya. Ada pula ba legislatif semacam parlemen di negara, yaitu BPRN, Badan Perwakilan Rakyat Negari. Ko di pusat ada bamui Majelis Ulama Indonesia, di negari ada bamuna. DPA ukuran mini di negari Badamu Mamas, Majelis Pertimbangan Adat dan Syarak. Sedangkan lembaga KAN, Kerapatan Adat Negari umpamu MPR di Jakarta. Inyo tak satu memerintah, tapi pusat jalau pupunan ikan rabah tagak bangun negari taganggam arek di tangannya. Tentang stabilitas putar roda pemerintahan, ko alun stabil itu biasa. Kita di dalam transisi sedang mencari-cari rasu. Lima senjang sinan luruhkan dan pangka lai sayo samu sekito samung kasih membangun negari surang-surang. InsyaAllah, golek ketibu di nandata tak lulua indak ketanaman. Utang diansu mengkolan saya kakok diawai mengko sudah kato disabit mengko dape. Itu pituah dan tuo kita na wajib memakaikan. Ibarat bermain bola berserak di tanah lapang sama bakaja besi capek. Tujuannya hanyalah satu, yaitu mencari tuah kemenangan menggungguang boko jo piala. Usahkan tersabut kalah podo saja ulai tak rajan baitu tekad anak main. Kini peluit lah bahambuih. Kau kan pandai surang-surang mengucuk menggiling bola maharak ke gawang lawan. Tapi ado nan kadikana. Urang sabaleh nan bermain itulah tim menemukan karayo samo nan betuntui. Ijan bak tanda awak surang. Bek maju melalah bola benteng kosong daerah tinggal. Kiper satu mengajak pulau mahambua keluar sarang gawang tersimbah tak betuan. Sayok kiri jo sayok kanan samu bapusu juga landang. Kaki kawan besimbek juo offside taruh sebanta free kick berkepanjangan. Nyampang ko itu nan terjadi stan. Usahkan sampai ke final konon maharuk nak juaro. Tibo di babak penyisihan awak tapacua masuk kotak. Malu lah nyatu dari tanggua. Dek sabab karena itu. Kalau nak sukses di lapangan tunggulah tampik surang-surang huni posisi masing-masing yang disiplin jago daerah.
Pangulu tagalah jo adaiknya, ulama membina syarak cadiak pandai bidang sosial parik paga jo keamanan. Bundokan duang ambil peranan pemuda taguh je bidangnya seni budaya olahraga. Sadonyo kompak terkendali opor maopor sama kawan patuah kewasit na memimpin. Rumah pusako dahulunya banjuang bagonjong ngampek buatan tukang Minangkabau. Bamusim diuni orang kini lah balik kenan punyo. Sesudah dicaliak di pareso nyatulah mumuak pakayunya. Tunggak condong sandila rata paran tagajai lapeh pasak rasuak palanca lamaranggang. Jariau patah pulo. Atau tirih kasau lacaya lantai lapuak janjang tagantuang dindiang dan tidak elok lai. Baitulah misalnya umpama nasib menimpu Minangkabau salamu nagari hilang. Akibat adat tersisiahkan ninak mama hilang kuasa nagari dilipek orang. Lungga kabek raso bakaum guyah hubungan ni pabisan. Kok malu lah bagi-bagi kamanakan putih pangarang. Mama tak tahu je mamaknya pangulu dileceh orang anak buah serak berserai. Dalam dan daripada itu, ulah dek badai dari barat teknologi datang malasau. Rompaklah pagajin yang adat lipu asupadan limbagonya. Sopan santun dalam moilang basa-basi indak terpakai alu aja patut tak paguno. Apa nan jangga kalamari kini jadi barang biasa. Kok dulu tak kata sumbang larang pentangan dek dan tuo buruak pandangan orang kampung indak lai dianggap salah. Sadonya lah biasa. Lah habis miang dek bagi sia habis gali dek gali tiak alah biso dek biasa. Jokok mencali ateh rupu menilai ateh nanado setantang parangai mudo kini. Jajok tibu hati menyumpah raso bermain buku tangan. Mengecek indak basi tindah bujang jogadih tak babateh mode pakaian ganji-ganji. Nan jantan badukuah lontin bagalang basubang pulo rambut becolok balang-balang. Batino pakai pintalon bakawih babaju sampi. Tasimbah ateh di bawah adang kuseknya lah menjujai. Kok sumbang nampaknya calo, usah tagua sembarang sapu bisa melonjak anak baji. Sebab ayah mandehnya tak melarang, mamak kanduangnya bersilengah kok kunun urang bakuliliang. Nan rumi gaeknya bangga stan, mencaliak gaya anak awak lai serupa urang puluh. Atau malah ikut-ikutan meniru laga urang kini. Angiklah tadah dari cangkia tukang pancing dijujuk ikan di siko wana tabedonya. Surang-surang adonan nekat. Dicuba manasiati dibari pituah panjang senjang berbalik kanan bana. Tapi bak mahampang ayah jual mendindiang kita tapak tangan di ruang jari tampak ju. TV menyiar bilang channel PCD murah balinyo. Film porno di rental urang biskop menjarah masuk bilik gadang cetek satu menonton. Kesia mamak kaberang. Itulah mode musim kini. Setengah candu batarati saulah dalam bagawa kajudi inyo tarambau. Langganan togel jobete nomor kode buah tutuanyo gilo bahampo ibataruah. Atau minum bamabuk-mabuk ganja narkoba sabu-sabu kalimpan siengan ragayeknya. Sapia ABG gadih tangguang sampai nang kasa mudo matah lapih nan tidak tagubalo. Bak pintu tagaje pasak serupo gawang tak berkiper. Alu di patiaknya manggu, alu di kampungnya larata adang pulau ngajak kapah. Caliak pulau nan tua-tua ustan. Walau surau setiuk sudui menggagau si pekir besautan. Di luar lapau besasak palanta karamiyo. Lapi domino baku catak karateh kunyang nabagantiak otak baburu besidare. Buya tahunya berceramah kati sekadar bakat tubah. Taat syukur engka tersarah nampangka ampau tersaleh. Datuk nampak di mabarale atau menanti tamu jauh. Batan diang gagah bersilagak sinan pepatah teraganya tambu dibacu baku rasai. Nan basuo je cadiak pandai tunggu proyek masuk kampung. Atau sekali 5 tahun menjalang urang ke pemilu calik menyalek urusannya. Basuo malang musibah terjadi silang selisiah. Urang anggan menjalankan tua mencari ubek panawa menuntut hukum keadilan. Sebab ukuran salah jabana bukan di kitab undang-undang stan tapi diragi karate cetak diangko sudut ke sudut paga merau tinamannya. Itu dulu mak. Dulu di zaman Orde Baru sangkit dipacik orang bagak masuk nan Allah kita lipek. Kinilah alam revolusi kita babaliak benagari. Diusai babak nalamu dikocok karate baru diulang main berseluruh sinan kabangkit batang karandap.
Dengan babaliak banagari itu artinya merubah sistem. Dari sistem gaya lamo nan hierarkis sentralistik kepada sistem gaya baru nan otonom demokratis menurut pola Minangkabau. Merujuk ke pemerintah pusat sebagai lembaga eksekutif, tanggung jawab wali negari bukan kateh tapi ke bawah ke bakih rakyat yang dipimpin melalui lembaga legislatif ialah BPRN namanya. Fungsi karajo BPRN mengontrol pemerintahan, mensahkan anggaran jabalanjo, membuat menyusun perna peraturan untuk negari ibarat undang-undang di negara. Sedangkan rapernanya selain dari kenagarian bisa jualah dari mamas dari muna ataupun kan. Maka stabilitas roda nagari bisa tauji terciptakan kok kesado organ nagari bisa bajalin bakulindan sesuai aturan main. Kompak terkendali, paham posisi surang-surang samu setimbang saukuran. Nyampang kok kan dua salah ciek senjang latali sepilin putih narumi maulehnya. Itulah peta juga gambaran teknis formal jalan masing. Dicancangkan dua sagaragai kapanan dua selabuhan, pertamu tubuh tampak rupa kedua nyawa tersembunyi. Naknya saikek saburumbuang sajinjiang laya jabatin, kok sehat organisasi taguh lapulo landasannya, visi je visi nama turui. Nah, nan menjadi nyawa di nagari, indak lain indaklah bukan ialah adat nama pakai 100 syarat nama ngatur. Santano tali adat indak mengabek pasak syarat indak mengungkuang, apalah nama bedakan antara desa di nagari. Lah diputar kepala bidua, dipilih sistem banagari tapi menjauh dari Minang. Itu karajo sio-sio ubek laki pantang terlampau barulang sakit nalamo dukun menggeliang menawari. Dek sabab korn itu Ustaz. Nak taguah berdiri rumah letakkan sandi di tunggaknya adat jusarak ke pendasi. Walaupun gampo bermusim badai datang limbubu tibo angin besabuang kiri kanan rumah gadang karabahalin. Mangko mailia banda adat. Naknya mencucu aulu sarak sarantak urang nemarampe. Pangulu pusek jalonyo tuanku di mimbar dakwah cadiak pandai taguah jubuek parik paga tagak menjago. Itulah beliau menamakan ampe jinih dalam negari. Pejabat indak berbintang pemimpin informal istilahnya tulang punggung dalam negari. Segala buhuan laguyah di sanan pasak di paharik. Siso bangkalai tangkarangko samo dikakuk disudahkan. Tacicia peti dijapui terserak makanan pilihan elok dipakai jurundiangan buat dibuang jemu pakai sinan negari ke Sumara. Tapi kok kan dua tali pangabek sababan kayu tainayo berserak sepanjang jalan. Jokok lah itu nan basu samboyan berbalik ke negari ibarat si ponggang tengah padang tinggal kajadi retorika hanya sarantau Minangkabau. Undang pepatah mengatakan, Ulando babenteng basi Minangkabau babenteng adat. Sebagai benteng Minangkabau, paganang kokoh dalam kaum dindiang nan taguah di nagari adalah adat Julimbago. Kala dicaliak salamoko. Ulah dek lapuak pagarannya dindiang mumuak tueh kok lamah. Malasau musuh dari luar leso susunan masyarakat. Maka untuk malantai sabalun luluh memintai sabalun hanya jawah, pihak pengulu pemangku adat paralu menampuh ampe jalan. Iko nampatik di siang. Yaitu, 1. Mamupuak wawasan pribadi nak tumbuh pamor jawibawa di sinan lidah kemasinnya. Sebagai pucuk pimpinan, penghulu figur panutan, contoh tauladan masyarakat. Selain ilmu bidang adat, cabang lain paralu jua paling kurang pokok dasarnya. Tapi nan mutlak tak boleh hindak, berakhlak, berbudi halus karakter jiwa pemimpin pribadi dan tidak cacek. Sio-sio utang katumbuh pandayung membawa lulih dukun maubek sakit pulau hilanglah rono nenek mama. Yang kedua, menyusun barisan nenek mama, membina konsolidasi urang sakorup salimbago. Dek duduk surang bersampik-sampik, duduk banyak balapang-lapang. Nan barek sama kiringan, nan jauh sama kinampia utang lansai karangko sudah. Patut nan usang di pabaru, nan lapuak ke dikajangi, nan elok pasak di pahare alu aja patut saukuran. 3.
menjalin kerjasama koordinasi ju pihak lain unsur-unsur di masyarakat. Dapat membari menerima bajambo baulua jawe samu menjambo menyampaikan awak panuh orang taisi. Sebagai misalnya umpama, memproduktifkan harta wilayah, memfungsikan lahan talantar, sungai, danau, gurun jerawa, menggusur sawah pusaku untuk bangunan sarana umum, atau paralu bantuan fasilitas untuk kesejahteraan anak buah, sadonyo menghendaki hubungan baik ju pihak instansi bersangkutan. Dan gampe untuk tujuan pewarisan saratu suksesi kepemimpinan, paralu membina anak muda. Adalah sangat dibutuhkan kaderisasi kursus adat kepada generasi penerus di belakang. Di saat zaman bakini, indak masonyo batu tua panjang maurai tambo barang kuno bahandai domisa-misa. Paralu forum diskusi mengkaji adat di ilmiah logika dan masuk akal. Sebab mengkoba itu Ustaz. De urang lah terpelajar, nalarnya lah tinggi-tinggi paralu metode penyampaian sesuai ju alam pikirannya. Simbol-simbol mesti diusai, kata bayang diterjemahkan, pepatah ditafsirkan. Saatnya lah kan di nagari, kam di pusat di daerah, menyamai banyah dan boneh buliah selesai petahunan. Sebagai unsur kurang ampek jini, ulama itu perangkat adat, bertanggung jawab di bidang syarak di dalam kaum surang-surang. Mulai dari imam sembayang taruh ke khatib atau mimba urusan faraid di jenazah, sampai pun memimpin doa itu urusan imam khatib malin tuangku jamulana. Dalam kabinet pegaruyuang, menteri agamonyo ialah tuan kadi betampek di padang gantiang. Rajo pun ada bertigo bernama Rajo Tigo Selo Tritunggal Basukininyo. Beliaulah rajo ibadat tinggalnya di Simpu Kudui, timbalan rajo nombor 2 rajo alam jo rajo adat. Saya liang jo balik ke negari. Kok buliah pinta jo pinto peran ulama ditingkekkan nak nyatu sebuah wendangnya. Kalaulah tadi disampaikan ampek upaya dek pangulu, paling kurang ampeklah 10 langkah dian biak de ulama. Yaitu 1. Khusus pemangku adat imam kati, malin tuangku dalam adat. Hendaknya dipersiapkan, siap ilmu, siap je mental, gala dan tinggal gala saja. Minimal layak diimamkan, elok bacaan tajwidnya, paham je rukun dengan syarat. Bisa pula baca katubah, akhlak tinggi berbudi halus jauh dan dari cacit cata. Sinanlah baru basuonyo, tajam dan bisa dipakuakan tali dan panjang kapalili, kurang berfungsi difungsikan. Dan kedua, merubah metode dakwah dari monolog ke dialog, dari batu tua ke amalan. Mengkritik dari mimbar itulah hak de ulama. Tapi kritik tanpa solusi bahaya jatuh kepasia. Hendaknya jan ado sak wasangko. Oposisi baka panjangan gilo mencaci ceramah sekadar profesi. Ulama adalah idola. Panutan di masyarakat, figur dan suci di negari. Sesuai je putih pakaiannya. Ibarat hitam dek pangulu, ungu tibo dimanti warna sirah dek dubalang. Dan ketiga, menanamkan semangat kompetisi fastabikul khairat di negari. Dia ulama pewaris Nabi indak memilah-milah umat, tapi dalam berma'ruf nahi mungkar menyamai iman dengan takwa. Indak salah bukalah dosa kalau balomba dengan bayar. Ikolah kiat perang Saiswa mengislamkan tanah Minangkabau sampai menyebar bakuliliang. Dan kampe keadap kebanyak sangku penghulu dianggap partner. Walau lahan pia 2 abad, namun doktrin falsafah Minang, adat basani syarak-syarak basani kitabullah masih berproses sampai kini. Dalam membangun masyarakat, Minang modern dan islami menuju khafah samparono adalah tugas di ampe jini alim ulama di garis depan. Dek sebab karena itu, adalah arif bijaksana, kok nampak simpang jalannya, adat keluar junjung syarak, samo disilau kaureknya bau diskusi minyak mamak duliah nak samo diluruskan. Ado kalonyo dek kurang paham tentang adat, talamun alun bakakeh talipe alun bakambang balain tampek memandangnya, dikatokalah adat nalah menyimpang dituduh melawan sara. Umpamo larangan kawin sesuku, pewarisan kekamanakan, ajaran salah dalam adat hukumlah nyatu di agama. Katonyo
Atau di dalam alua penitahan orang menyambah ke pengulu. Itulah syirik hakikatnya. Dipahami bunyi pepatah. Ko harimau bana di dalam, kambing yang laju keluarkan. Munafik, kata beliau. Tak kayu janjang di kapi yang tak ameh bungka diasah. Bodoh. Taimpi nak diate terkurang di luar, pengkhianat dan lain sebagainya. Maku dek kaluanyo di pengajian beragam komentar masyarakat kurang laragu jo adatno. Tersinggung pihak nenek mama badan tiang silaturahmi antara orang dan baduo. Jangan sampai itu terjadi paralu duduk berapak sama di silau keweknyo nyampang senjang adat jo sarak karamlah alam Minangkabau. Dan bak pituah bunyi pantun apalah bunyi pantunyo. Pinang sinawa anwi ilia tersampang di pembeloan ujuang Jepangka nama isia buah di tengah maidokkan. Sebagai intelektual, golongan orang cedek pandai nan ba umpamo sutradara menterjemahkan skenario, mengatur akting si palakon, menyusun lampu di kamera sehingga selesai jadi cerita. Nilai-nilai ajaran adat pasan kandungan dalam syarat diracik di programnya menjadi pola terencana untuk ditakyang ke masyarakat. Ko ekonomi ke dikakoknya, seni budaya ke dibina menggarap koperasi JPPR ataupun sosial pendidikan tindak keluar dari bingkai koridor adat dengan syarat. Maka di dalam mencari bantuan format berbalik ke nagari, peranan tidak pandai sangat dominan menentukan. Samisa mewujudkan sosok nan baru dari semboyan back to surau. Mesti dicari metodanya nan praktis menghemat waktu memenuhi syarat pendidikan. Modern tapi Islam menyerap nilai budaya. Sehingga nanti di masa datang, layak angkatan penerus Minang, generasi tangguh tahan bantu yang punya intek sarato iptak mandiri dan siap pakai. Sistem surau tempo dulu lah mencetak Hatta Jo Agus Salim, melayakan Nasir Jibuya Hamka, ya mintan Malaka Rahmah Rasulullah Said. Tapi upaya mendaur ulang lewat surau di abad lalu itu karajo sio-sio dan bak memakai baju sampi memujakkan naya kaulu. Tidak mungkin. Jadi pola apa yang kita pakai? Menerapkan pesantren ala Jawa? Itulah proyek cedek pandai kaum intelektual terpelajar ahli pendidik Minangkabau. Urbanisasi ke Kota Gadang arus merantau keluar Sumbar indak dapat diambil-ambil. Inyolah lamu membudaya kini menjadi kebutuhan. Semenjak dekade 60-an lingkup kabut karantau orang termasuk golongan nenek mama. Sehingga timbul pantun keluhan semacam protes anak buah. Bungo padi, bungo anjalai ketiga ju bungo palo, di mana negari kesalasai pengulu merantau pulau. Nah, dalam berbalik ke negari, apakah perlu dipulangkan? Melihat tugas jo fungsinya pemimpin jo dan dipimpin indak boleh jarak jauh. Itu fikiran orang awam. Tapi lain pandangan cedek pandai. Nenek mama di perantauan usah dipanggil dipulangkan. Malah banyak untuangnya beliau di tanah rantau. Itulah pertimbangannya antara lain. 1. Di zaman global kini nangko dunia semakin cetek, hubungan semakin pendek. Dengan kemajuan teknologi di bidang transportasi komunikasi, Padang Jakarta tak berjarak. Jo HP bisa siap pulang ke kampung di Matakana 2 jam kurang sampai di rumah. Dan kedua, di rantau para luar pengulu. Sebagian tinggal di kampung nguruhlah warga dan di kampung. Sebagian biar di rantau pimpinannya diperalukan. Tidaklah efektif itu namanya. Kalau bapusu dah tua di negari kemanakan banyak di rantau. Dan paralu yang dibutuhkan adalah pemimpin dan peduli. Tahu je tugas kewajiban membimbing anak kemanakan mairit merantangkannya. Laibana tinggal di kampung badakik basuh tarif. Tapi rimbun ko indak memayuangi laweh dan tidak malapangi apalah arti bapangulu. Sabaliaknya puluh. Datu awak lairang hebat. Urangnya banyak aratu bakitel sarjana profesor pejabat eselon atek. Namun tinggal di rantau orang, sari nampak jarang basuh, usahkan mauruh kemanakan mencekkan kampung halaman juga pun beliau lupa. Buat apa, Om? Pulangkan saja itu datuk. Pendek kata singkik rundiangan stan, nan diparalukan di anak buah adalah pemimpin dan memimpin. Domisili bukan masalah. Dan ketiga, dengan adanya Bapangulu, tagarap potensi rantau membangun kampung di negari.
ide juga gagasan, skill keterampilan sampai ke material batu buat dengan tawang. Itulah as Minangkabau ibarat tanah layak dan alun jangkau mengharapnya. Nang gampe untuk masuk nang katiboko, aliran dana untuk kampuang bukan lain bantuan santunan bersifat pribadi insidental, tapi subsidi bakal lanjutan terpela dan terencana ditangani secara profesional. Kita kenalah tahu juga, bahasa sajak nagari tarikh kabupaten sampai pun tingkat provinsi, PAD Sumatera Barat kurang tinggi konon dibanding orang lain. Maka di era otonom macam kini, nan sabu ayam mandikan diri tidak bergantung ke Jakarta, untuk biaya rutinitas terpaksa makan ke dalam terlampau warek kebenarannya. Kalaulah itu sampai terjadi timbullah image masyarakat, elok yo caro alamo otonom membosan saya tercimu babaliat ke negara. Sepanjang barih melabeh undang pepatah mengatakan apalah bunyi lapatnya. Pengulu sadat ulama sekitab manti sebuah hukum dubalang samalu padusi sarasam. Maknanya indah lain bahwa segala organ di masyarakat fungsional untuk pemimpin supaya sakato setindakan satu visi satu misi membangun kampung jenengan. Fungsi dubalang dalam adat mendimbiang bahaya dari luar menjaga taratian di dalam sehingga aman terlindung laya batin saleso umat sanagari. Inyo dikatakan samalu. Artinya indak basibak kemanakan bukan mesisiah anak buah samur jago rigo balo. Sifatnya baayam dan tangkeh digalangkan. Capek kaki indak pandaruang, capek tangan indak pemacah. Pengabuang batang tabalintang pahoyak sarang pinyangi. Sensitif juga keadaan. Tanggap membaca situasi. Capek dalam bertindak fanatik tak namu kalah menjaga citra dan martabat. Tersabui orang padusi sarasam saparasaan saino samulia satua secilako. Perempuan di Minangkabau diimbau jugundokan dia. Beliau diumpamakan limpapeh rumah negadang pemaci aluang bunian pemagang amban jupurwa. Mengkasihnya apa? Yaitu mahatun rumah tangga manajer di keluarga bendaharawan dalam kaum. Bukan fisik aratu saja. Juo moral spiritual akhlak ju pendidikan. Sehingga terujuk talahiakan rumah tangga dan sakinah lingkungan dan sejahtera masyarakat dan bermartabat. Menuju negari dan baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, negeri yang aman, sejahtera di bawah ampunan Allah. Itulah kandungan falsafahnya Babalia Banayari. Angku-angku di sana pendanga penggemar balerong dan budiman. Itulah saja uraian kami curai peparan rang balerong tinjauan salayang pandang tentang Babalia Kenagari. Antah kesabui dinan niyo mungkin tabaco dinan bukan. Namun dan utang dek kami menyampaikan unek-unek partisipasi sumbang saran pokok fikiran sepanjang program balewakan. Yaitu cito dek kito nama samu anak nagari Minangkabau di kampung Lapeh Karantau tentang Babalia Kenagari. Joko tarosok dinan boneh mak, itulah rahmat dari Tuhan syukur ni'amat salamunyo. Nyampang tak kacak dinan nampu tembak tak sampai ke alamat malanglah kami yang betutua. Ibarat malapeh badia pacah, uci habis mensiu hangih piliru baliak kesambangnya malu nak kami gunggang sorang. Maaf kepada nenek mama, ampun kabakeh imam kati. Usah kami diberi hutang ijan menjadi upek puji kepada Allah tobatlah kami. Mohon izin kami Babalia bararak pulang ke Betawi hingga iko kalam sudah panjang umur 20 lain kali bertamu juga insyaallah. Terima kasih atas perhatiannya. Maaf segala kekhilafan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.